Bheadh sé go hiontach a cheapadh go raibh baint éigin ag na finscéalta ársa a bhain le Cú Chulainn nó Fionn Mac Cumhaill le dathanna an chontae, ach ní mar sin a bhí. Tháinig treoir amach ón GAA i 19. go raibh gach contae a roghanna féin dathanna a bheith acu as sin amach. Do you know what colours Cork play in? Red and white. Dearg is bán, tá an eolas sin ag gach éinne, nach céard eile a bheadh i gceist? Dearg is bán, foireann Chorcaí. Do you think that defines Cork? You know, if you were picking a colour for Cork, does it suit the character of Cork people? You know? I think so. It's, well, it's the old blood and bandages as well. Tá seana-thaithí againn ar na dathanna san, so. Dathanna dearg, an dathanna dearg agus bán. Toisc go raibh an. Ciarraíoch tú, an ea? Ciarraíoch mé féin go smior. Oh, red, really, red and white. You think that's us, like, is it? That's Cork people. When you see Cork in the field, you think, yeah, red for Cork. Yeah, bit of fire in our blood. And what would you think if I said to you like that they weren't the original colours, like, right? Are you aware of that? No. Huh? No. No, but you see, I wouldn't be as old as you, like. Go dtí an treoir ansin ó Chumann Lúthchleas Gael i 1913, de ghnáth, caitheadh dathanna curaidh an chontae i gCraobh na Mumhan nó i gCraobh Laighean nó i gCraobh na hÉireann. Ach nuair a roghnaigh Coiste Contae Chorcaí na dathanna nua don gheansaí, níorbh é an dearg agus bán na dathanna cáiliúla a roghnaigh siad, ach gorm agus cróch. Roghnaigh Corcaigh dathanna gorm agus C mór chun tosaigh ar an gheansaí. Táimid anseo i bPáirc Uí Rinn faoi na soilse, oíche fuar Márta, agus taobh thiar díom anseo tá cluiche sraithe idir Corcaigh agus Cill Chainnigh. Tá na geansaithe sin á caitheamh ag Corcaigh leis an C mar chomóradh ar na leaids a bhí ag imirt 100 bliain ó shin i 1916. D'imir Corcaigh níos fearr anocht ná mar a d'imir siad leis na míonna so b'fhéidir go gcoimeádfaidh siad na geansaithe as seo amach ach na leaids seo ní áit a tá siad dul le dearg agus bán an t-am ar fad. When my heart was as light as the wild winds that blow down the Mardyke through each every tree. Where we sported and played 'neath each green leafy shade on the bank. De réir na scéalta, bhí J.J. Walsh, Cathaoirleach Chorcaí, ar thuras go dtí an Bheilg. Chonaic sé saighdiúirí na Beilge agus éadaí faoi leith á caitheamh acu. Rinne siad imprisiún ar Walsh agus mhol sé go mbeadh na dathanna chéanna ar Chorcaigh. Tháinig sé isteach mar Uachtarán Choiste Contae Chorcaí i 1909. D'fhéach sé timpeall agus caithfimid rud éigin a dhéanamh. Ceann de na smaointe a bhí ag JJ ná cluichí a imirt san Eoraip i gcomhair an Pan Celtic Conference timpeall 1912 agus chonaic sé na hoifigigh den arm Belgian agus do tháinig sé suas leis an geansaí saghas gorm agus buí agus an litir C. Toisc arm na Beilge nó Toisc arm, yeah. Sin na dathanna a bhí ag an brigade sin. Nuair a bhris an cogadh amach i samhradh 1914, chuaigh na mílte Corcaíoch isteach in arm Shasana, mo sheanathair ina measc. Cosúil le gach áit eile in Éirinn, bhí Corcaigh lán dílis do choróin na Breataine ag an am. Conas a chuir briseadh amach an Chéad Chogadh Domhanda ansan isteach ar spórt sa chathair? Bhuel, ag an am sin, dúirt an Munster FA, you know, ceaptar go mbeidh an cogadh críochnaithe timpeall um Nollaig agus dúirt siad like go cuirfidh siad stop de chúrsaí spóirt i rith an chogaidh. So sa sacar anois? Sa sacar agus an rugbaí agus na cluichí a bhí ceangailte leis an Bhreatain. Ach níor aithníodh an Cumann Lúthchleas Gael an cogadh in aon chor. Ní raibh aon rud eile a dhéanamh ach imirt peil agus iománaíocht. Faoin am gur bhris an Chéad Chogadh Domhanda amach i 1914, Bhí Corcaigh tar éis imirt in 11 ceann de Chraobh na hÉireann, ag buachan sé cinn agus ag cailliúint na cinn eile, agus i 1915 shroich Corcaigh Craobh na hÉireann, áit ar chaith siad na geansaithe nua. Ach theip glan orthu i gcoinne na Laoise agus iad dearg te i rogha na coitiantachta. Nuair a maraíodh na cinnirí a bhí páirteach in Éirí Amach na Cásca i 1916, tháinig fás agus borradh faoi leith i náisiúnachas in Éirinn. agus go háirithe i gCorcaigh. Cork would have been seen really up to 1916 as a fairly loyal, that they were very taken with the Royals, they were very taken, lots of Union Jacks, big support for the Cork public that joined the British Army to fight in the First World War. So, is it bit by bit that the British lost their grip? It's slipping for the British even as early as 1915. As time goes on, then you have these other incidents. You have the 1916 Rising, you have the death of Thomas Ashe, and of course you then have the massive conscription crisis, which encompassed Cork as everywhere else in the spring of 1918. This leads nationalist opinion in an increasingly radical separatist Republican direction. Faoin am seo tháinig fás mór ar na cluichí Gaelacha. Bhí idir imreoirí agus tacaitheoirí sáite go smior sa náisiúnachas agus gníomhach sa phoblachtánachas freisin. Chuir údarásaí na Breataine cosc ar iomáint agus peil mar ní raibh cead ag comhthionól agus daoine le teacht le chéile in aon bhaile nó sráidbhaile ar fud na tíre. D'fhéach údarásaí na Breataine anois ar an GAA mar cheann des na naimhde ba mhó a bhí acu in Éirinn. Even in the spring of 1919, you had some very incidents taking place in Cork. And of course, this sets the scene for the reaction from the other side, from the Crown Forces, from the RIC, and then also from the British Army. Thosaigh Cogadh Saoirse na hÉireann i 1919. Bhí Corcaigh lárnach sa choimhlint sin. Mar sin thosaigh údaráisí na Breataine ag cur brú ar aon eachtraí cultúrtha a bhí ar siúl sa chathair, iomáint ina measc. Bhíodh camáin á úsáid ag Óglaigh na hÉireann chun druileáil a dhéanamh in ionad raidhfil. Mar sin cheap na Breatanaigh gur óglach é aon duine a bhí ag iompar chamáin. Go luath i 1919, rinne saighdiúirí Breataine ionsaí ar oifigí Chumann Lúthchleas Gael i gCorcaigh. Ní bhfuair siad mórán, ach de chúis áirithe sciob siad geansaithe Chorcaí leo, sé sin na geansaithe gorm agus cróch a bhain leis an gcontae. Now, táimid anois istigh sna hoifigí a bhíodh ag Coiste Contae i 1919 agus seo í an áit, right, seo í an seomra ina raibh na geansaithe sin i 1919 ar robáil leo. Tá an chuma air sin gur rud beag é, mar sa lá atá inniu ann ceapaimidne gur nach bhfuil aon tábhacht mórán ag baint le geansaí mar is féidir teacht orthu go fuiriste. Ach ag an am sin, gan amhras, ní raibh mórán geansaithe ann, mar déarfainn ná raibh an tarna nó an tríú leagan díobh ann. Dá bhrí sin, ón dtaobh fisiciúil de bhí sé tábhachtach, ach níos tábhachtaí ná sin, rud siombalach dob ea na geansaithe céanna. Agus chun iad a thógaint, ba rud é sin a thaispeáin drochmheas agus mímheas ar an gcontae agus ar an bhfoireann agus ar ar chúrsaí Chumann Lúthchleas Gael chomh maith. Cad a bhí ag dul tríd meabhrach nó aigne na saighdiúirí Breatnacha an oíche sin, an dóigh leat? Déarfainn gur tháinig siad isteach an chéad uair b'fhéidir féachaint cé a bhí ann, féachaint an raibh cáipéisí le bailiú, féachaint an raibh daoine de chuid Arm na Poblachta, na hÓglaigh, a rabhadar san ann, agus ana-sheans gur dheineadar cuardach ar an áit, ana-sheans. Cad a tharla dos na daoine ar chuireadar suas in aghaidh an fhalla iad, ach ana-sheans ansan gur luigh a súil ar na geansaithe seo agus go bhfaca siad, féach orthu so, má sciobaimid é seo, cuirfidh sé na daoine seo soir, cuirfidh sé na daoine seo ar dearg-bhuille agus táimidne ag taispeáint cé tá i gceannas sa chás áirithe seo. Dá bhrí sin, beart thar a bheith suarach a bhí ann, beart gránna más maith leat, is dócha chun dul i bhfeidhm ar chroíthe agus ar spiorad na ndaoine seachas ar aon rud eile, agus gur shíl siad, ar ndóin, go mbrisfeadh sé seo sprid na ndaoine, rud nár dhein. Anois, bhí Cumann Lúthchleas Gael i gCorcaigh go bponc. Bhí Comórtas na Mumhan ag teacht agus ní raibh aon gheansaí acu. Brian, your grandfather Connie played an integral part in the change of the Cork jerseys in 1919. What can you tell us about that? Well, my grandfather Connie, he was a part of the Cork team from 1912 to 1921. He was captain of Redmonds. He was playing with Redmonds hurling and football from hundreds onwards. He lived here on Bar Street with his wife at 122 Bar Street, which is just behind us. They owned the public house, which is just a stone throw from Redmonds and Father O'Leary Hall. When the jerseys were taken from the county board offices in Cook Street prior to the Munster Championship with Tipperary, it left a huge problem for Cork. They didn't have jerseys to replace in such a hurry. Um, and also they couldn't use the jerseys from other teams that were registered because from 1913 onwards the jerseys had to be registered in their colours. So Father Larry Hurling Football Club at the time had just disbanded. Their colours were no longer registered and it, I'm led to believe that my grandfather was aware that those jerseys were available and that he knew the person who had the jerseys. So he approached the county board. They asked him to go and, and meet the person who had the jerseys and see could he get them. And when he went to the chap who had the jerseys at the time, he discovered he only had 15 because some of the returned their jerseys from the club. So nothing therefore they were short. That's no, nothing unusual. yeah. So from that then the jerseys went and it all became part of the folklore of Cork. He then went on and played in the in the match with Tipperary and went on to win his only All-Ireland medal in 1919 playing with Cork in those jerseys. Bhuaigh Corcaigh ar Bhleá Cliath sa chraobh i 1919. An lá sin do chaith siad na geansaithe dearga, ní raibh ach 15 cinn acu. Chaith na himreoirí eile a bhí ar an bpainéal geansaithe bána le ribín dearg timpeall orthu. Rugadh an dearg agus bán do Chorcaigh an lá sin. For the grace of God go we. There for the grace of God go we. There for the grace of time and chance and entropy's cruel hands. So open your arms to me. Arms to me. This will be the one moment that When I grow up, I want to make things. I want to explore, to go on adventures, to discover and create. I want to imagine possibilities and see opportunities. I want to embark on a journey and control my destiny. See things not as they are, but as they could be. I want to see stars. I want to trust my instinct. I want to work hard. Embrace the challenge and make a difference. I want to hear, to see, to feel, to touch. When I grow up, I want to change the world. Discover your future in science, tech and engineering at smartfutures.ie. It'll be fine. The horse just jumped out in the middle of the road. I know AIG Insurance will take care of us. They've got a great claims service. The mirror will get fixed, the dents will get beaten out, the smell will go eventually, and we'll still be friends. All right, horse? So whose car was it? you found the bumper. One less job for AIG. For great value car and home insurance, go to AIG.ie or call 1890 27 27 27. Michael Grant Motors, the home for Renault in Dublin. It's a great deal from him and a great deal from me. To all the hosts throwing a party. Whether you're passing around platters, creating a cheese board, or raising a glass to ring in the new year. At Tesco, we have everything a host could need, all at great prices. Tesco, every little helps. Ireland's biggest electrical sale is now on at Curry's PC World. These exclusive curved 4K ready Samsung TVs come with a 5-year guarantee from just 839. Save 470 euro on this frost-free Samsung American-style fridge freezer with a water dispenser. And save 200 euro on these 9 kilo Hotpoint washing machines with a 1400 spin and an unbelievable 299. At Curry's PC World, we start with you. Tar éis an bhua cháiliúil sin i 1919, shocraigh imreoirí Chorcaí go gcaithfidís an geansaí dearg, fuildearg más maith leat, as sin amach, agus d'aontaigh cathaoirleach an bhoird, Seán Mac Cárthaigh, leo. Fuair siad na geansaithe, dar ndóigh, ó Chumann an Athar Uí Laoire, cumann a bhí bunaithe chun staonadh ón ólachán a spreagadh i measc muintir Chorcaí. Ach cérbh é an Athair Uí Laoire? Agus cad a tharla don chumann a thug na geansaithe do Chorcaigh i dtús báire? Rugadh é i Cill Bhreatáin, in iarthar Chorcaí. 1890 a tháinig sé isteach go dtí mar sagart cúnta anseo go dtí paróiste St Finbarr's West a bhí i gceist. Ní raibh mórán meas aige ar an ól ach do bhí suim aige ins na cluichí Gaelacha agus is dócha go rinne sé an-iarracht le iad a chur chun cinn. Yeah, bhí foireann ansan ag Father Leary's, nach ea? Do bhí, do bhí, do bhí, do bhí. Agus cad é an dath a bhí sna geansaithe san? An atá dóibh sé atá ann ná geansaí bán ach tá cros dearg air. Ach i 1917 do bhí geansaithe dearg acu. Sin saghas brat an pharóiste más maith leat. Brat an halla pé scéal é. Sea. Ní dóigh go mbeadh cuid des na bears ró sásta faoi bhrat an pharóiste like an áit sin like. Dar ndóigh bhí an dá fhoireann sa pharóiste céanna. Yeah, do bhí. Ciallaíonn sé sin so go raibh go raibh 2 chumann iománaíochta sa pharóiste céanna. Ar an mbóthar céanna. 300 meadar óna chéile. Agus cad a tharla ansan? Bhuel, ní raibh ag éirí le ceachtar acu agus bheartaíodar ar chomhnascadh. Tháinig an fhoireann a bhí san halla chugainne agus ina dhiaidh sin, mar a dúras, ní neart go cur le chéile agus bhuamar Craobh an Chontae an bhliain chéanna. An bhliain dár gcionn, bhí orthu Craobh na hÉireann a chur ar athló toisc an trioblóid agus cogaíocht a bhí in Éirinn. Bhí na hamanta athraithe go mór. The first time a Cork team runs out and they have these new dazzling red jerseys, the blood and bandages, it, it instantly strikes a chord. The simple blood red aspect of it, literally and tragically in Cork, uh, the streets occasionally did run red with blood over the course of the following 2 years. What were the main actions of in 1920? The war took a, you know, a turn for the worst, more yeah. violence. What, what would have been the main actions in 1920? I think the crucial act happens relatively on in the year, which is the killing of the leading figure of both the Volunteers and the IRA, Thomas McCurtain. Uh, he is shot dead undeniably by the RIC, even though the RIC consistently denied it. So you have a new cycle uh, of, of violence which builds on earlier animosities and earlier sense of, of a rebellious tradition. Bhí sé istigh ina thigh cónaithe féin ar an Linn Dubh i gCorcaigh, é féin agus cúigear páistí, a bhean féin agus thart ar ceathrú tar éis a haon ar maidin, ruaig cúigear, cúigear nó seisear de dhaoine isteach go raibh aghaidh dhubh orthu ar fad, suas an staighre leo, chaith siad an bhean amach as an leaba agus dhein siad Tomás Mac Curtáin a lách. Tá sé suimiúil, is dóigh liom tuairim is seachtain tar éis do Thomás Mac Curtáin a bheith curtha chun báis, is ansan a tháinig na Dúchrónaigh chun na tíre. Ní raibh ann ach seachtain nó dhó ina dhiaidh san. Is léir go raibh sé pleanáilte go dtiocfaidís, ach bhí sé suimiúil gur tháinig siad. Dá bhrí sin, ní hé go, níor chuir sé aon náire ar na Sasanaigh go raibh an duine so curtha chun báis acu, mar is é sin a bhí ann, agus dheineadar iarracht ar rud níos déine a dhéanamh. Tar éis dúnmharú Tomás Mac Curtáin, Ard-Mhéara Chorcaí, tháinig Traolach Mac Suibhne isteach mar Ard-Mhéara ansan, ach gearradh tréimhse príosúin 2 bhliain air ós rud é go raibh doiciméidí faoi leith aige. Chuaigh sé ar stailc ocrais agus fuair sé bás i bpríosún i mBrixton i Sasana i nDeireadh Fómhair 1920. There's a school of thought that suggests that the death of Terence MacSwiney, the, the long hunger strike and the death, is the turning point of the War of Independence in the sense that it's this that leads the British government to start thinking about the possibility of another route, not simply treating this as a murder gang, which is the, the rhetoric they've employed up to that point, but to treat them as a political and military adversary. Now, things were to get worse, including the city itself, and many of the area that we have around here was burned to the ground. Bhí fórsa nua tagtha go hÉirinn le déanaí, the Auxiliaries. Cheap ceannaire an Flying Column in Iarthar Chorcaí, Tom Barry, go raibh air aicsean éigin a thógaint i gcoinne an bhfórsa seo. Phleanáil sé luíochán i Kilmichael i mí na Samhna 1920, áit a maraíodh 17 gcinn den the Auxiliaries. Theastaigh díoltas ó shaighdiúirí na Breataine, agus ar feadh coicíse roimhe seo bhí díoltas le troid agus friththroid idir poblachtánaigh agus saighdiúirí na Breataine, a chríochnaigh le dó Chorcaí agus dó Halla na Cathrach atá taobh thiar díom anseo ar an haonú lá agus an dóú lá de mhí na Nollag 1920. Dhóigh siad cad é 40 gnólacht, is dóigh liom 300 tithe, agus chomh maith leis sin gan amhras, cuireadh ráiteas amach ag an am gurb iad muintir Chorcaí féin a dhóigh an chathair. So because of the troubles in 1920, the GAA suspend their activities. All Ireland of, of that year is postponed for a year and a half and Cork emerged in, in their new red jerseys. What did that symbolise, do you think, to the people at that time? Well, it symbolised that there was a new regime. It just symbolised the transitioning from the old Cork with its strong nationalist bias, but also with a, a strong uh, unionist element, sub-element, uh, to one which was now thoroughly and unashamedly Republican. Ó 1919 go 1921 bhí mórán marú ar shráideanna Chorcaí ar gach aon taobh, ach i ndeireadh na dála tháinig sos cogaidh ar an aonú lá déag de mí Iúil. B'fhéidir go raibh daoine ag ceapadh an tráthnóna roimhe go raibh deireadh leis an marú go léir, ach ní raibh. Táim lasmuigh anseo de Halla an Athar Uí Laoire, halla a bhí lárnach i scéal athrú na ngeansaithe i gCorcaigh, agus chomh maith leis sin a bhí lárnach san eachtra deiridh de mharú a tharla i gCogadh an Neamhspleáchais i gCorcaigh. Dá oíche roimh an truce, tógadh Denis Spriggs as a leaba go dtí an barracks, plaster ab ea é siúd agus bhí bhí ana-chairde aige thíos anseo timpeall na háite seo ach deirtear an official account a bhí ann ná bhí sé ag éaló agus maraíodh é. Bhí an cogadh saghas tar éis éirí an-nimhneach ar fad, nach ea? Díoltais, tit for tat más maith leat. Yeah, yeah. An oíche roimh an sos cogaidh, an t-aonú lá déag de mhí Iúil 1921, bhí cruinniú ar siúl san halla agus bhí ceathrar saighdiúir istigh i siopa in aice leis an halla. Do bhí Óglaigh istigh san halla agus chuadar amach agus ghabh siad na saighdiúirí agus thóg siad iad trasna go dtí coiréal taobh thiar den loch agus mharaigh siad ann iad. Iad san an ceathrar deiridh a fuair bás i gCorcaigh, nach ea? I gCogadh na Saoirse, sea. Is dócha gur díoltas a bhí ann i gcoinne an dúnmharú Donncha Spriggs, like, you know. Aithníodh muintir Chorcaí mar reibiliúnaithe i gcónaí agus bhí ról ana-thábhachtach ag an gcontae i gCogadh Saoirse na hÉireann. Agus ansin, dar ndóigh, leis an geansaí nua, geansaí nua na fola deirge más maith, bhí saghas comparáid á dhéanamh ag muintir Chorcaí leis an fhuil a sileadh ar na sráideanna agus amuigh sa chontae i rith an chogaidh agus a bhí fós ag sileadh ar na laochra a bhí ag dul chun páirce ag caitheamh an gheansaí nua seo, geansaí na deirge, an fhuil agus an bindealán. Dar ndóigh, d'fhás an cháil an gheansaí le cáil na laochra a bhí á caitheamh. Bhí draíocht ag baint leis an gheansaí dearg agus an bóna bán mór air agus nuair a tháinig Christy amach bhí sé chun an geansaí a líonadh, an dtuigeann tú, fear. Fear an-aclaíoch a bhí ann. Á bhí draíocht ag baint leis. Deirtear, you know, geansaí Chorcaí, an fhuil agus an bindealán, right, agus an fhuil ag sileadh anuas orthu. Is minic a chonaic mé an bindealán ar Christy agus an fuil ag teacht amach óna chinn, dearg freisin ar an bán. Sin muintir Tiobraid Árann, dar ndóigh. No, bhí ceann, bhí, bhí sé, bhí sé, bhí sé, bhí sé ar, ar Tommy Doyle lá amháin agus bhí, bhí bindealán ar an mbeirt acu. Agus you know, sin an fáth. Ní raibh aon cárta buí nó cárta dearg an am sin. Bhí cúrsaí cruaidh ag an am sin dar. Yeah, cinnte. Ach cinnte bhí an-draíocht leis an dearg agus an bán. You know, fuil agus bindealán, sin chomh domhain agus atá sé agus chomh chomh tábhachtach agus atá sé go bhfuil daoine ag cur fola ar son an geansaí agus ar son Chorcaí. An bhféadfása a shamhlú Corcaigh ag dul chun páirce anois agus dath gorm orthu seachas an dath dearg? Tá sé an-deacair domsa an pictiúr a chumadh, mar a déarfá, Ring agus a leithéid i geansaí gorm. Look, sir, tá rud mícheart leis sin, like. Cuimhin leat ag dul suas Ardán Uí Ógáin chun Corn Mhic Cárthaigh a thógaint i 2005, right? Now, an bhféadfása a shamhlú dul suas na céimeanna sin agus geansaí gorm agus C mór buí ort, right, fé mar a bhí ar bun geansaí Chorcaí, you know, a fuair siad i 1913. Ní féidir liom é sin a tharlú agus dar liomsa ní bheadh sé, ní bheadh sé mar an gcéanna. An Corcaigh a d'fhás mé suas leis agus a lean mé ar feadh na blianta, chaith siad geansaí dearg. Dá mbeadh ort focal amháin a phiocadh amach chun sainmhíniú a dhéanamh ar saghas dath dearg agus b'fhéidir geansaí Chorcaí, cad é an rud a thug sé duitse mar imreoir agus b'fhéidir dos na daoine a bhí ag imirt leat? Dhá focal, crógacht agus réabhlóid. The tradition of this blood and bandage and you know trotting out onto the pitch in these blood red jerseys and this huge roar going up and you know it, you know it definitely stirred the blood. Níl an geansaí ach ar iasacht agus tuigeann gach éinne é sin. Bíonn duine ann roimhe agus ina dhiaidh agus caithfidh tú do dhícheall a dhéanamh nuair atá tú ag caitheamh an geansaí. So sin é. Dath dearg, sin Corcaigh. Cé go raibh na bun-dathanna sin, gorm leis an C mór, mar bun-dathanna acu i 1913 go dtí 1919. Agus tá sé íorónach chomh maith, mar ag an am i 1919 bhí fórsaí na Breataine anso, bhí gráin agus fuath ag muintir Chorcaí dóibh agus, dar ndóigh, bhí gráin agus fuath ag fórsaí na Breataine do mhuintir Chorcaí chomh maith. Agus d'imir na fórsaí Breatanacha sin. Páirt beag ansan go hindíreach tá siad freagrach as na geansaithe dearga sin a thabhairt do Chorcaigh. Na geansaithe sin atá lán de paisean, an fhuil agus an bindealán, tugtar anuas é ó ghlúin go glúin, an paisean agus an saghas creidiúint agus an féinmhuinín atá ag muintir Chorcaí iontu féin. Sé mo dhath an dearg, an beocht inár gcuisle go léir. Sé mo dhlúthchosaint an dearg mar laochra nó ríthe tréan. Mar an rós is áille, an dearg, níos deise, níos áille ná bláth ar bith eile. Mo bhrat is mo chlúdach an dearg mar fhíon milis is togha bídh. Sé mo dhath an dearg. Mar fuil inár gcuisle araon. Sé an dearg mo churadh, mo laoch i ngach cath ag troid go tréan. Sé mo dhath an dearg. 'Sí Corcaigh mo áit, mo chlann. An dearg im chorp is m'aigne ón tús go deireadh m'am. Cuirfidh muid tús le Wipeout USA anseo ar TG4 anois, théis cúpla fógra beag. Laoch ag imeacht, laoch ar lár. Bliain speisialta í do Chúige Mumhan agus do Chonnachta. Bígí linn do chluiche deireanach na bliana. Connachta in aghaidh Chúige Mumhan Oíche Chinn Bliana ag 5. To all the hosts throwing a party. Whether you're passing around platters, creating a cheese board, or raising a glass to ring in the new year. At Tesco, we have everything a host could need, all at great prices. Tesco, every little helps. Callum, you're an assassin. The party's just getting started.